Najljubši film? Gladiator. Najljubša pesem? Nimam najljubše. Najljubša hrana? Pica. Najljubša pijača? Pivo. Najljubša risanka v otroštvu? Popaj. Svetlolaska ali temnolaska? Temnolaski. Kateri telefon uporabljaš? iPhone. Najljubši šport poleg nogometa? Tenis. Za kateri tuj klub navijaš? Manchester United. Nogometni idol? Ronaldo. Kateri soigralec te najbolj nasmeje? German. Kateri soigralec si najdlje ureja pričesko? Haris. Kateri soigralec največkrat zamuja? Henti. Kateri soigralec nima okusa za glasbo? Haris. Tvoj hat-trick ali zmaga Olimpije? Zmaga Olimpija.